Even the frustration don even frustrate armed robbers to the point wey be say armed robbers, they went to steal at Mile 2 with keke napep. Before they come back, they don thief their keke napep. They come dey look for along wey they wan take comot. The frustration don serious to the point that even talking about these armed robbers, in fact, e get some set of armed robbers, they enter motor with the mind say by the time they reach halfway, they go rob the bus. No be when they reach halfway, another armed robbers dey there, dey wait for them. Everybody come down! Come down! And the armed robbers wey dey back say, "Express dey call." They say, "Abeg, come down. Armed robber no get association. You should be express dey call. What's wrong with you?" Life no balance o. Olamide wey tell people say Baba Iyanyan for head this get more Instagram followers than Daddy Adeboye wey dey pray for people every Sunday. So, ladies and gentlemen, if on judgment day God say make all your followers line up for your back, Daddy Adeboye dey stranded o. Oh, na think say I dey joke. I say life no balance. 9ice promise us Grammy 9 years ago. Now, even Ghana Music Award no sure. Na me dey tell una say life no balance. We dey wait for D'banj to drop one hit song. Ladies and gentlemen, Dino Melaye get hit song o. Without proper planning. I say life no balance. No joke. Shebi na here we dey. One Wizkid with two children sing song, call himself Daddy Yo. Wetin we go call 2Face? Ancestors yo. Thank you very much. Now, I dey beg you, please and please, never you make the mistake of watching a Yoruba film with your mother. Never. Try am with your papa, but no try am with your mama. I dey watch Yoruba film one day. For the film, the woman poison her husband, Tokunbo. So Tokunbo suppose drive come back from work, chop the food, die. For film o, where we dey watch together. My mama enter prayer. Ah, Tokunbo, má lọlé, má lọlé. Tokunbo, má lọlé. Ìyàwó ẹ fẹ́ poison ẹ, má yọlé. Ó yá, yà ń bí ẹ palọ̀, yà ń bí ẹ palọ̀. Tokunbo enter, reach gate. He drive inside. Hey, Tokunbo, bó ṣe wọlé yẹn, lọ sùn sí boys quarter. Má lọ sínú ilé, lọ sùn sí boys quarter. Tokunbo enter inside house. Tokunbo, lọ wẹ̀, lọ wẹ̀ kó sùn. Tokunbo enter inside kitchen. Hey, Tokunbo, ṣí fridge. Má ṣí microwave, ṣí fridge. Tokunbo open microwave. You say, ah, Tokunbo ti kú, má jẹ, gbé one spoon. Gbé one spoon kó lọ sùn. Tokunbo dey chop, dey chop. Before we know, Tosin, Ìbùkún, Ọdún Ayọ̀, ó yá, ẹ kúnlẹ̀, Tokunbo ò ní kú. Tokunbo, you will not die in Jesus' name. Tokunbo, you will not die in Jesus'. Lórí film. What happened? Nowadays, please, for those of us in Nollywood that are here present, please. Na only for Nollywood you dey watch film, you dey see say they dey remember, inside remember. Sure. E dey pain me. You dey watch film normally for American film, if they wan take you back the line, down memory lane, they go just tell you something happened, then the screen go just change, e go tint small to black and white. You go see all our Yoruba film. You dey watch am. Baba Rainbow, kí ló ṣẹlẹ̀? Ah, mo máa mọ nǹkan tó ṣẹlẹ̀, Ìyá Rainbow. Ah, okay, bó ṣe ṣẹlẹ̀ rèé, ó yá, ẹ wò ó. Ladies and gentlemen, Thank you so much, comedian. Inside men and women, who speak English pass? One man don carry him girlfriend go Mr. Biggs. Say, "Please give my girlfriend two meat pie, two egg roll, then add some snacks." Uh-uh. Na the attendant come dey ask am say, "The ones wey you call before na fruit?" I dey tell you, if you see Hausa man now, you go dey think say dem be mumu. They no be mumu. Na only Aboki man fit open eye tell you this thing. I belong to nobody. I am for everybody. That's to tell you say this suffer wey we dey so, na all of us get am. So make una ready. When I tell you say Aboki no be mumu, I enter okada from Oshodi. I tell the okada man, "How much you go take carry me go Okoko?" The man look me say, "Kai, oga, tell me the price." I say, "No, you tell me." He say, "Wallahi, oga, tell me the price." I come say, "Okay, I will give you 200." From Oshodi, he say, "No problem, oga, enter." On top okada, the okada man dey speed. He don reach Cele now, he come ask me, "Oga, I never reach am for my Okoko?" I say, "No, Okoko dey front." He say, "Because I don pass am." I say, "No, you never pass am." The guy wan overtake trailer, I come tap am. "Aboki, sofri, run." Aboki come dey sing one song wey scare me. Hausa man come dey sing, "This world is not my own. I am just passing through." I say, "Maigida, wetin you dey sing?" He say, "Oga, wetin I dey hear?" I say, "Abeg, tell me how much." He say, "Eh, na now you wan know the price, abi?" I say, "Okay." You know say if you wan die, your voice go come change. I come say, "Okay, Megida, make I give you 800." He say, "No problem, Oga. But this is what is not my own. I am just passing through." Make e no be like say the man kill me because I be Benin boy. I come tell am say, "Okay, Megida, I get 1,000, but I give you 900." He say, "No problem, Oga, give me the money." As I give am, na him park for Mile 2. He say, "Kwandam, I don reach my Okoko." Today, I go tell you say Aboki e no be mumu. Sure. He collect the 1,000, chook am for pocket, give me 950. Say, "Take, dey go." Aboki e no be mumu. I say, "Okay, Aboki, una be he go." Thank you. My name is MC White. Thank you so much, Radio.